Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, lailah wa syarri ma fi wa syarri ma qabla wa syarri ma ba'daha. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah. Amin amin ya rabbal alamin. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumi fid dharain amin. Wal maqalatul khamisah an Ali radhiyallahu anhu wa karrama wajhah. Inna min na'imid dunya yakfika al-islamu ni'man fa inna a'zama ni'amillahi lil 'abdi ikhrajuhu minal 'adami ilal wujud wa ikhrajuhu min dhulumatil kufri ila nuril islam. Wa inna minasy-syughli yakfika ta'atu syughlan fa ta'atullahi ta'ala a'dhamul ishtighal. Wa inna minal 'ibrati ay al-'idati yakfika al-mautu 'ibratan fa innal mauta akbarul mawa'idhi linnasi. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat jamaah Masjid Al-Falah rahimani wa rahimakumullah. Marilah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kepada kita taufik, hidayah, kekuatan, kesehatan sehingga kita dapat berkumpul kembali di masjid yang mulia ini, hadir pada ta'lim malam hari ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampuni segala dosa kita, dan mudah-mudahan Allah ampuni segala dosa kedua orang tua kita, dan mudah-mudahan Allah mengabulkan segala hajat kita, memudahkan segala urusan kita, dan mudah-mudahan kita diberikan oleh Allah rezeki yang halal, yang luas, yang berkah, dan mudah-mudahan kita bertahan panjang umur di dalam taat kepada Allah, mutabah kepada Rasulullah, dan dalam keadaan sehat walafiat, dan mudah-mudahan kita bertahan mati dalam keadaan husnul khatimah. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam semoga selalu tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta sahabat beliau, kerabat beliau, istri beliau dan dzurriyyat beliau, dan orang yang meneruskan risalah beliau ila yaumil qiyamah. Amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, kita kembali berkumpul di masjid ini dengan niat menuntut ilmu, karena dengan menuntut ilmu kita akan mendapatkan keselamatan dari Allah Subhanahu wa taala, dan kita akan mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala, yang mana Al-Habib Ahmad bin Smith beliau berkata, inda dzikris salihin tanzilur rahmah fa kaifa bimujalasatihim wa kaifa bidzikri aslahis salihin ar-rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sahbihi wasallam. Ketika disebutkan cerita orang saleh, maka di situ akan turun rahmat Allah. Fa kaifa bimujalasatihim, lalu bagaimana dengan satu majlis dengan mereka? Sedangkan kita menyebut cerita beliau aja majlis dengan mereka. Kitab yang kita baca di sini adalah karangan atau karya Syekh Nawawi Al-Bantani. Beliau ulama yang luar biasa, orang saleh. Satu majlis kita dengan beliau, mudahan kita dapat berkah berataan. Kita membaca kitab beliau, kita membaca nasihat-nasihat beliau, menceritakan orang saleh aja dapat rahmat kita dari Allah, apalagi kita satu majlis dengan beliau, satu majlis dengan orang saleh. Lalu wa kaifa bi dzikri aslahis salihin ar-rasul Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mengesahkan orang saleh aja dapat rahmat, lalu bagaimana kalau kita menyebut mengesahkan tentang orang yang paling saleh di antara orang saleh, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maka dengan majlis seperti inilah kita mengesahkan tentang Nabi Muhammad. Dengan majlis seperti inilah dibacakan Al-Quran. Dengan majlis seperti inilah dibacakan hadisnya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dengan majlis seperti inilah
kita mengesahkan dan mendengarkan tentang bagaimana sifat, bagaimana akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maka kita turun dari rumah, hadir di majlis ini. Hadir di majlis ini niat kita adalah untuk mendengarkan cerita orang saleh, mendengarkan cerita orang yang paling saleh di antara orang saleh, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maka dengan kita menjaga niat kita, mudah-mudahan kita ikhlas karena Allah. Dengan ikhlas kita turun dari rumah untuk mendengarkan cerita orang saleh, mendengarkan tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita mendapatkan rahmat Allah yang luas. Amin ya rabbal alamin. Kita sambung nasihat yang kelima. An Ali radhiyallahu an, diriwayatkan daripada Sayyidina Ali karramallahu wajhah, inna min na'imid dunya yakfikal islamu ni'matan. Cukup bagi engkau Islam sebagai nikmat. Cukup bagi kita Islam sebagai nikmat. Artinya kita menganggap bahwa Islam yang kita peluk, Islam yang kita anut adalah nikmat yang paling besar. Kita dijadikan muslim, dijadikan muslimah adalah nikmat Allah yang paling besar yang selama ini kita dapatkan. Fa inna a'dhama ni'amillahi lil 'abdi, karena sesungguhnya yang paling besar nikmat Allah kepada seorang hamba, ikhrajuhu minal adami ilal wujud. Allah mengadakan kita, Allah mengadakan seorang hamba, maka nikmat ijad, nikmat diadakan seorang hamba itu tadi adalah nikmat yang paling besar untuk hamba tersebut. Allah mengadakan kita, nang asalnya kita nih kadada diadakan oleh Allah. Ini adalah nikmat yang luar biasa. Wa ikhrajuhu min dhulumatil kufri ila nuril Islam, dan nikmat Allah nang besar juaneh imbah diadakan oleh Allah. Imbah tu Allah memberikan kepada kita Islam. Mudahan kita hidup dalam keadaan Islam dan mati pun membawa Islam. Amin ya rabbal alamin. Hidup kita dalam keadaan Islam, bagaimanapun ujian cobaan yang kita dapatkan, jangan sampai Islam lepas daripada kita. Walaupun zaman luar biasa fitnahnya, jangan sampai kita lepas daripada ajaran Islam. Bebinian misalnya, orang rami bila keluar rumah kada berkerudung, karena kita mengislam keluar kita berkerudung. Maksudnya kita tuh bebinian, karena kita lakian karena kita jaga Islam, kita jaga Islam di dalam diri kita, anak kita, bini kita, di rumah kita, kita hidupkan Islam, kita hidupkan ajaran Islam sehingga kita hidup di dalam keadaan ridha Allah Subhanahu wa taala. Nikmat Allah Islam nina, nikmat Allah yang paling ganal, dan kita syukuri. Dengan apa? Dengan kita melaksanakan ajaran Islam, dengan kita menghidupkan ajaran Islam di dalam kehidupan kita. Jangan sampai lapas. Terus ya jar abah guru sekumpul, kadada alasan orang muslim, kadada alasan orang Islam tuh tak ungut tuh, kadada alasan. Kenapa? Karena orang Islam ini sudah diberi nikmat yang begitu besar. Sayangnya kita rancak melupakan nikmat ini.
nang dipikirkan aur duit aja. Bila kada berduit tak ungut. Kenapa? Karena ia menyangka bahwa duit itu tadi segalanya. Dan ini adalah cara berpikir yang salah. Aturannya cara berpikir kita dibujurkan dengan apa? Dengan menganggap dan selalu kita merenungkan bahwa kita sudah mendapatkan nikmat yang begitu besar, yaitu nikmat Islam. Kita syukuri dengan apa? Dengan kita melaksanakan ajaran-ajaran Islam. Dengan apa? Dengan kita mempelajari Islam itu bagaimana. Menjadi orang Muslim itu kayak apa? Ajaran-ajaran Islam kita pelajari dan kita amalkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Kita terapkan, kita lajari anak. Nang wajibnya kita lajari. Setelah nang wajib, nang sunat-sunatnya. Bila bulik dari rumah atau misalnya kita sudah berzuhur di kantor, di pasar, di tempat gawian, imbahnya keganangan lawan anak, telepon lawan anak. Nak sudah kai pian berzuhur. Kena asar ke itu pulang. Kadang sudah makan kada. Itu ditakunakan dia cuman di dalam ajaran Islam ini nenang kita perlu perhatikan. Teleponi anak kalau perlu baulah grup. Anak misalnya 12 bini sekong aja bang. Ulah grup. Di dalam grup tadi buatnya anak tuh. Bila sudah berzuhur, nah WA. Nang sudah berzuhur, angkat tangan. Jadi nang seikung ulun sudah. Bulik dari rumah misalnya, nang ditakunakan lawan anak tadi, nak sudahkah pian berzuhur? Sudahkah pian ba'asar? Sudahkah pian ba'maghrib? Sudahkah pian ba'isya? Itu nang kita takunakan. Apabila anak tadi atau bini kah belum melaksanakan sembahyang, perlu kita sangiti. Kita tuh Bapak Ibu lah, kita harus sangit kita waktu duit diambil orang. Pian sulah diambil orang duit. Suah lah. Pinanya kada suah kan Nah, kehilangan suara. Tahu kita nang mengambilnya, nang menyuntannya tahu kita, sangit kita. Nah, ketika anak kada sembahyang, sangit lagi kita. Menceleng kita. Kalau perlu berderama. Oke, apa berderama bareng. Yang penting kita menampakkan bahwa kita ini sangit. Karena kita hendak menyelamatkan anak. Bahkan di dalam ajaran Islam, anak tuh umur 10 tahun kada sembahyang, catok. Di mana mencatoknya? Di bawah batis atau di tempat nang ada memudaratakan. Nang nyata dulu nampakakan kita tuh sangit mun anak kada sembahyang. Ini kada diliatakan setetayuhnya, maka bangga pulang. Wah, anak harat kuntau, harat taekwondo, sembahyang kada terlihat misalnya tuh, jangan bangga gitu. Anak dapat piala, piala apa? Piala pembanyaknya makan kerupuk, misalnya. Bah ulun juara 1 sesekolahan, ulun pembanyaknya makan kerupuk. Langsung jar kita himung abah nakai pian berprestasi, tapi abah himung lagi mun pian berakhlak mulia, mun pian sembahyang 5 waktu, mun pian melaksanakan perintah Allah. Nah, itu harus kita tanamkan. Mudahan kita kawa mendidik anak lah. Nah, tapi mendidik anak tuh kitanya dulu. Mun kita nanya kada sembahyang, kayak anak menyuruh anak.
nak di kita sembahyang ke masjid tuh nak kasihan kaum kuciak-kuciak jadi jar anak-anak pian pang bah aku tamat sudah jenah kayak apa karena kau menyuruh anak saurang dulu ini ulun di rumah tuh lah sembahyang duha tah muntaka pastakana di rumah ini sudah disampaikan di sini sembahyang duha tuh 8 rakaat Bapak Ibu mun handak rezeki istimewa mun handak biasa-biasa saja yuha itu duha 2 rakaat 1 rakaat setengah misalnya salah aja mun handak istimewa 8 bila pas di rumah tuh ulun anak nah ulun di atas sajadah dulu nak baduha sudahkah belum bahaya kita nyaman menyuruh mun sudah melaksanakan mun belum pian bang bah jana ngaliam atau kita sembahyang tuna takuni anak nak pian tahu lah abah ni sembahyang apa oh itu gen sembahyang apa bah abah ni sembahyang duha duhanya nyaring aja sembahyang duha artinya tahu anaknya sembahyang duha kita nah dengan mengerjakan seperti itu seakan-akan anak kasih sembahyang duha sewaktu-waktu kita pian hendak lanak rezeki nyaman rezeki diistimewakan kayak itu gendo belum ada dibahas orang pian bahwa jaman sembahyang duha hendak supaya rezeki dinyamenakan berarti ada untingan lain selain Allah ujarnya lawan ulun mbah tulun balas jarulun pian tuh tingkat tinggi jangan dipakai yang ini kami nang orang awam itu gini dulu nah karena bilanya sudah kawa istiqomah tiap hari 8 rakaat kadang-kadang bisa 12 rakaat nang sunat nih istiqomah kita ngerjakan hanya kita tingkatkan ampih maunting rezeki tadi karena rezeki itu sudah ditakdirkan oleh Allah sudah ada nah ini sebagian ini saya ini sudah lalu kita tingkatkan dari kita aku sembahyang duha hendak mencari ridha Allah hendak menuruti kelakuannya Rasulullah hendak menuruti gawiannya Rasulullah tingkatkan. Kalau kita menyuruh anak, nak sembahyang duha supaya dapat ridho Allah, jadinya apanya kada paham lagi. Nang mulai bawah aja dulu, nah mulai bawah dulu, hanyar ditingkatakan. Ini bila sudah pinaganal, hanyar tingkatakan. Kayak itu. Kayak anak tangga tuh, mau pang langsung anak tangga nang kelima, tajungkang. Nang 1 dulu anyar kena 2 apalagi batis nang pina sakit nih awak lamak misalnya hendak langsung 5 bah 7 ramba nah dikit dulu kayak tetah kerjakan nang wajib nang sunnat kita perbanyak itu nang kita terapkan di dalam rumah kita sebagai bentuk kita mensyukuri nikmat Allah Islam itu tadi mudahan kau mengamalkanlah kita pertahankan Islam kita dengan apa dengan kita menghidupkan ajaran Islam di dalam kehidupan kita coba lihat Sayyidina Bilal bin Rabah tahu Bilal lah luar biasa seorang budak dulunya nang mana disiksa oleh patuanannya karena Bilal ini kadahakun disuruh melepas Islam sehingga dijamur diterik nang matahari nang panas itu imbah tu pelung awak sidin ditindihi pakai batu ganal imbah tu diirit dikerikil disiksa disuruh untuk meninggalkan Islam tapi Bilal bin Rabah tetap istiqomah tetap dengan pendiriannya dengan perkataannya ahadun ahad sehingga dengan istiqomah inya memeluk Islam
dengan istiqamah pendiriannya di dalam Islam, maka Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardah membeli Bilal bin Rabah dari petuanannya dengan harga yang sangat tinggi. Orang kafir nang patuanannya merasa himung ay sudah, wah harganya tinggi. Aneh Abu Bakar nih menungkari budak nang, kan sambatannya itulah budak nang hirang ini dengan harga nang fantastis. Tapi Sayyidina Abu Bakar luar biasa, melihat Bilal bin Rabah teguh dengan Islamnya, maka ditukari, dimerdekakan oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, sehingga Bilal bin Rabah menjadi di antara sahabat nang paling parak dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan beliau diangkat sebagai muadzin pertama di dalam sejarah Islam di waktu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hidup. Itu luar biasa. Kita renungkan, kita ambil pelajaran bagaimana Bilal bin Rabah mempertahankan keislamannya, mempertahankan Islamnya walaupun dengan ujian yang sangat luar biasa. Kita ambil pelajaran, kita hidup di zaman yang luar biasa fitnahnya, jangan sampai Islam lepas daripada kehidupan kita. Jangan sampai duit 100.000, jangan sampai duit 1,5 juta, kita wani melepas Islam yang ada di diri kita, jangan sampai. Jangan sampai. Mudahan Allah jagakanlah, jaga Islam kita waktu kita hidup dan waktu kita mati, mudahan dengan Islam yang sempurna. Amin ya rabbal alamin. Luar biasa Islam ini, nikmat luar biasa sudah. Artinya kadada bandingannya lawan nikmat Allah nang lain. Kadada bandingannya dengan dunia seisinya, kadada bandingannya dengan jabatan yang tinggi, kadada bandingannya dengan harta yang banyak, tidak ada sama sekali. Dengan Islam kita sudah mendapatkan keberuntungan yang sangat tinggi, keberuntungan yang sangat besar. Oleh karena itu, selama kita Islam, selama kita menjadi muslim dan muslimah, tidak ada alasan untuk tak pungut. Kurhing pas mengopi jadi jernang bini, kenapa tak kurhing ingat mantan kah? Ada jenang laki kada. Aku ni mengatakan nikmat Islam ni na. Wah, minum kopi. Nyaman tuh. Kenapa? Karena tadi fokus dengan nikmat Allah yaitu Islam. Batu pukulang nikmat nang lain seperti sehat, seperti cukup rezeki dan lain sebagainya. Walaupun di atas ujian yang sangat besar, ujian sangat banyak, tetap kita tidak ada alasan untuk bersedih. Kenapa? Karena kita adalah orang nang muslim, orang nang muslimah. Amin ya rabbal alamin. Imbah tu pulang apa jar lagi Sayyidina Ali karramallahu wajhah, wa inna minasyughli yakfika at-ta'atu syughlan. Cukup bagi engkau, jar Sayyidina Ali, taat itu sebagai kesibukan. Dari bangun guring sampai hendak guring pulang, kesibukan kita adalah taat kepada Allah. Nang lain sampingan. Di antara taat nang paling besar adalah salat 5 waktu. Jadi taat ini adalah tujuan kita hidup. Bangun guring sampai guring pulang. Hari nang di sana kita taat, nang di sana kita tidak maksiat,
maka hari tersebut adalah hari raya untuk kita. Hari raya itu bukannya memakai baju nang bagus, tetapi hari raya itu adalah hari raya nang di sana kita taat kepada Allah dan tidak berbuat maksiat. Mun hendak rincinya bianlah dari bangun guring sampai ke guring pulang lengkap Muraqil Ubudiyah tanah karya Al-Imam Al-Ghazali. Itu dari bangun guring sampai guring pulang tuh lengkap. Dari bangun guring apa bacaannya, apa nang diamalkan, subuhnya kayak apa, imbah subuhnya kayak apa, kena menjelang waktu kayak apa, imbah zuhur apa nang digawi, asar apa, lengkap sampai ke malam, sampai ke hendak guring pulang, di situ lengkap disebutkan. Nggih. Di antaranya ujar Imam Ghazali dalam kitab Muraqil Ubudiyah itu, waktu kita ini harus diisi dengan menuntut ilmu. Itu jangan kadada dalam seharianan semalaman, jangan kadada menuntut ilmu. Kita nang orang awam ni paksai mencari majelis taklim ya kah? Hendak baca kitab sorangan kada bisa. Jangankan Arab gundul, Arab Melayu itu melihat pusing sudah. Orang keladinya keledai, inggih. Orang intaha dibacanya ini. Ya kan letah. Paksa ya kita nang orang awam nih cari majelis ilmu. Oh di sini hadir kita. Namun nang buhan sidin nang alim nang bisa baca kitab tuh kawas sidin tiap hari di rumah na baca kitab. Ya kan mun kita ya kan itu pangdan deh. Tapi alhamdulillahnya al-muta'allim lawan muallim itu sama pahalanya. Bahkan mungkin taganal al-muta'allim pelajar atau nang mengaji pahalanya. Kenapa? Mungkin bebas daripada sifat ujub, sombong dan lain sebagainya. Kalau nang mengajar nih bisa kena merasa seorang nang bisa baca kitab, bisa seorang merasa nang melajariakan bisa itu. Tapi kalau kita umpat belajar ya kan, umpat hadir di majelis ilmu, insya Allah tanyaman kita menjaga hatinya. Tapi bukan kita meremehkan guru-guru kita nang mengajar, bukan. Artinya kita tuh jangan berkecil hati. Walaupun kita kada bisa baca kitab, walaupun kita di majelis taklim itu adalah sebagai pendengar, sebagai pelajar, sebagai nang menuntut ilmu, sama insyaallah pahalanya. Ulun nang membaca, pian nang mendengarkan, mudah-mudahan ikhlas karena Allah, insyaallah pahala ganal kita sama-sama mendapatkan. Mudahan Allah terus tetapkan keikhlasan di dalam hati kita dan tetapkan istiqomahkan kita di dalam kebaikan ini. Amin ya rabbal alamin. Jadi jar Sayyidina Ali karramallahu wajhah, taat itu cukup sebagai kesibukan kita. Jadi kadada istilah apa bahasa gaulnya ini, gabut kah? Gabut artinya bingung apa nang digawi. Bingung apa? Bingung mun kadada digawi tu salawat baca, istighfar baca, ya kah, imdad tadaja, adalah illadaja baca. Mun koler membaca, baca salawat sallallahu alaihi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sallallahu alaihi sayyidina Muhammad, sallallahu alaihi sayyidina Muhammad, terus baca. Itu adalah taat juga, bahkan melebihi daripada taat nang lain. Luar biasa. Fata'atullahi ta'ala a'zamul istighal. Nah, jar Syekh Nawawi Al-Bantani, taat kepada Allah ini adalah kesibukan nang besar, bagus dibandingkan yang lain. Artinya kada ada gawian aja lalu main apa nang ini
main apa namanya, no, ya kan? Bukannya kita artinya maharamakan itu kada artinya bebagusan dah nang ini tanah lawan sallallahu alaihi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam bagusan bersalah salawat, ya kan? Taatullahi a'zamu al-istighali, nang paling besar kesibukan adalah taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa inna lagi lah terakhir, wa inna minal ibrati ay al-ibati, dan nasihat, yakfikal mautu ibratan, cukup sebagai nasihat untuk kita adalah al-maut, kematian. Fa innal mauta, karena mati, akbal mawa'idil linnas, adalah nasihat yang besar untuk kita. Kita nih amun hendak jadi orang baik, ingat mati banyak-banyak. Kita nih amun diserang penyakit engken misalnya, ingat tekan mati. Duit misalnya di rekening 10M, jar kita mun aku mati 10M nih kada ku bawa mati. Bah nikmat tu kan, rezeki itu kan ada 3. 1 nang dimakan, 2 nang dipakai, 3 nang disedekahkan. Nang dimakan jadi kotoran, nang dipakai jadi usang, nang disedekahkan itulah sebujurannya nikmat kita. Itulah nikmat nang kita nikmati kekal. Adapun nang 2 tadi, nang dimakan jadi kotoran, nang dipakai jadi usang. Itu 3 tuh aja nikmat. Lalu orang nang pintar banyak berisi duit, kada diganakan duit tuh kada, tapi dijadikan atau kita dijulung untuk kemaslahatan umat. Ada keluarga nang perlu dibantu, nah ada masjid nang perlu dibantu, nah ada majelis taklim nang perlu dibantu, nah ada perguruan nang perlu dibantu. Nah ini adalah orang nang pintar. Orang nang kada pintar isi banyak duit tapi diganaakan, ini kada pintar. Kenapa jadi kada pintar? Coba misalnya isi duit 10M lalu kada disedekahkan, mati apa kabar duit nang 10M tadi? Siapa nang mengambil? Waris. Nang waris ni pulang bujur nangis hari itu. Wah nangis. Gurai dikubur nangis. Isuk ja lati ja. Kujing-kujingnya kenapa? Dapat 10M. Ulun menemui pian orang adalah di Banjar nih mati. Lalu keluarganya ulun lihat nangis. Keluarganya nih kemanakannya, ya kah? Apa anak-anaknya, cucu-cucunya menangis, kai, abah, paman. 3 hari mbahnya ulun lihat status kemanakannya, nah kujing-kujing apa berbagi salar almarhum. Ulun dapat ulun. Nah jadi pelajaran. Kai ini sekalinya mati baju aja direbutakan, apalagi kena duit nang ditinggal itu tadi. Jadi kada pintar mun baisi banyak duit kada disedekahkan. Adakah orang nggak? Adakah? Apa hinip nih? Adakah? Ada kasih nang banyak duit? Ayolah kasih. Mun kada hendak disambati kada pintar, kasih sedekahkan. Manusia saja menabung sekian persiapan anak, karena sekolah, karena berumah tangga dan lain sebagainya. Ayo ja, ada aja Allah. Kita pang dulu ya Pak, kada beisi rumah asalnya. Alhamdulillah wah ini beisi rumah. Kendaraan ada aja, groy. Mobil ada aja, ya kan? Baju ada aja, makan kau aja,
Dari siapa duitnya? Dari warisan kah? Kada. Allah nang menjulungi. Jadi mun orang pintar telah duit itu kada sepenuhnya kita simpan untuk keperluan anak bini. Keperluan anak bini perlu kita pikirkan, tetapi secukupnya. Selebihnya kita gunakan untuk sedekah, untuk tabungan kita kaina di akhirat. Mudahan kau mengamalkanlah. Amin ya rabbal alamin. Namun itu saja mahadang sugih hay ulun bersedekah ngaliham nih. Mun mahadang sugih nih ngalih nih. Iya nang kada mau bersedekah tuh. Ayo mulai wahini nah sedikit dulu itu gunanya celengan tuh. Celengan tuh gunanya supaya kita nang hendak bersedekah sedikit tuh purun. Mun 1000 menjulung ke panitia ke pengurus masjid kan nggak ada purun. Purun lapian menjulung 1000 lawanna pengurus masjid 1000 makan kena lah semingguan. Ini daftar arwahnya nah 100 daftar arwahnya aja nang dijulung 1000. Terlalu banyak ini. Ya kan itu guna celengan tenang. Melatih kita nih melatih untuk mengeluarkan apa nang sudah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudahan kita kau mengamalkanlah. Amin ya rabbal alamin. Nah, fa innal mauta akbarul mawa'idhi linnas. Jadi mun kita ni hendak setiap hari mendapatkan mau'idhah, mendapatkan nasihat, maka setiap hari harus kita perbanyak mengingat mati. Nang asalnya kita hendak maksiat, ingat mati, insyaallah kawa akan jadi maksiat. Maka mengingat mati ini akan menjadikan kita rajin beribadah, akan menjadikan kita takutan berbuat maksiat. Mudahan kau mengamalkanlah. Amin ya rabbal alamin. Itu aja yang dapat ulun sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaatnya, mudah-mudahan ada barakahnya, mudah-mudahan apa yang disampaikan pada malam hari ini bisa kita amalkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berkat kita hadir pada ta'lim ini, Allah mengampuni segala dosa kita, Allah mengampuni segala dosa kedua orang tua kita, dan mudah-mudahan Allah mengabulkan segala hajat kita, memudahkan segala urusan kita, dan mudah-mudahan kita berataan panjang umur di dalam taat kepada Allah, mutabah kepada Rasulullah, dan dalam keadaan sehat walafiat, dan mudah-mudahan kita berataan mati dalam keadaan husnul khatimah. Amin amin ya rabbal alamin.